Miejska Biblioteka to publiczna, otwarta dla wszystkich biblioteka w Reykjaviku. Na terenie miasta zlokalizowanych jest 6 placówek, które stanowią ważne wrota do społeczeństwa. Biblioteka udziela informacji na wszelkie tematy i oferuje dobry wybór materiałów. Przykładowo islandzka i polska literatura, książki naukowe, filmy, muzyka, komiksy, sztuki plastyczne, gazety codzienne i czasopisma. Ponadto biblioteka to przestrzeń kreatywna. Tutaj odbywają się warsztaty eksperymentalne, gdzie dzieci i dorośli mogą bawić się i programować. Tutaj także mieści się studio do nagrywania podcastów Kompan. Biblioteka to miejsce, gdzie grupy mogą się spotkać, rodziny spędzają czas w przyjaznym otoczeniu, a indywidualiści cieszą się spokojem. W naszych placówkach znajdują się piękne przestrzenie oraz sale, które służą różnego rodzaju wydarzeniom. Regularnie odbywają się koncerty. W naszych oddziałach można również zorganizować przeróżne wystawy. Biblioteka stwarza mieszkańcom warunki, w których można pracować, uczyć się i organizować zebrania. W mieście kursuje Bibliobus Holdingi i zatrzymuje się na różnych przystankach. E-biblioteka jest zawsze otwarta i można z niej korzystać z każdego miejsca na świecie. Wszyscy są mile widziani w Bibliotece Miejskiej.